after kupereka uneneri ndikutenga step kupanga consult the affected people. That's gradually chimene chakutupi. All right, kupanga consult. For example, ngati ndapereka uneneri wokuza MCP or wokuza maybe for example Dr. Lazarus Chakwera, uneneri uja ndisinabwere pa public ndikuzayankhula umakati kuseliku takambirana kale ndi Mulungu. All right, now takambirana ndi Mulungu kuseli uneneri uja nditimabwera pa public nditi Mulungu apereka go ahead. All right, nditimabwera pa public ndikuzaunenera ndikuzaulankhula kuna kuti Mulungu wandilola wandiuza kuti ndiyankhule easy. All right, after tikanenera choncho, we don't sit back sitikhala, no. Kumbali kuti matenga ma step away. Step yoyamba ndi ya spiritual, yachiwiri ndi ya physical. Step ya spiritual imakhala kupempherera uneneri uja, futi uneneri ukaperekedwa pamakhala ziphinjo zambiri zochitika zambiri mu dziko la kumidima kuti usachitike kapena uchitike ngati loyipa, kuti usachitike ngati lwabwino. All right, nde imakhala ntchito ya aneneri ndi ma intercessors kupempherera uneneri uja. Chachiwiri imakhala again ntchito ya aneneri kupanga consult the concerned parties. All right, ndiye kuti ngati ndanena uneneri wokuzana Dr. Lazarus Chakwera, ndiye kumbali kusikuti ndimakhala ndangokhala, no. Kumbali kumakhakulira kuti kuli ma consultation amene akuchitika, kuli ma prayers amene akuchitika. Mukudziwa bwino lomwe kuna kuti ndinabwera ndikulankhula mwamvemvemve kuna kuti Dr. Lazarus Chakwera ndamene adzawine zisankho zimene zikubwerazi. Nabe ndikulankhula zimenezo ene ndinayankhula kambirimbiri kuti Dr. Lazarus Chakwera ndamene atawine zisankho zimene zikubwerazi. Ene nditayankhula ndinapereka ma conditions kuna kuti koma Mulungu wana kuti awine zisankhozi apange zakuti. All right, now nditayankhula choncho sikuti zimakhoza tirapompo. Kumbaliko I had also a responsibility to do. All right, a responsibility to do. That is why mwina ena inu munaona zithunzi zina zikuchita ma rounds pa social media zimene zimaonetsa kunena kuti ndakumana ndi His Excellency the President of this country, Dr. Chakwera. All right, now why ndinakumana nawo? Nakumana nawo podziwa kunena kuti singangoyankhula zinthu pa social media. All right, ndikuyena kuti ndikumane nawonso ndiwauze kuna kuti Dr. Laz, Mulungu akufuna kuti mupitirizebe kulamulira dziko lino. All right, koma kuti zimene zitheke Mulungu akunena ABCD. All right, muchite ABCD. And sinakumana nawo kamodzi, sinakumana nawo kawiri, tuna chaka chino chokha. All right, only chaka chino kangapo. Now why ndimakumana ndi Dr. Laz kangapo? It was to follow up on the prophetic instructions. Kunali kupanga follow up kuonesa kuti zimene Mulungu akunena kuti achite, kuti prophecy chikwanalitsidwe akuchita. So it was just a follow up protocol. All right, follow up protocol. And zina, all right, mwazimene Mulungu anayankhula na kuti
kuli prophecy imene ichitike akuyenaona kuti achite zakuti sina mwayizo nabwera pano ndikuzanena. Alright, koma ndikufuna mudziwe chinthu ichi mmene ndimankhula ma prophecy osewa ndiye kuti kumbali uku. I want you to understand this is important. Mmene ndinkabwera apa nkumankhula mwandithe kuti Dr. Las awina basi provide achite zakuti nkuti kumbaliko sikuti titangokhala me and my team, no, nkuti tikupanga consult. We have consulted with His Excellency, we have consulted even the anthu ena around him, all right, because I had connections all over, so anthu ena around him. This was all to make sure kuna kuti zakuti zikuena zichitike. Now, when I'm talking about following up, kuti zimene Mulungu wapanga instruct izo zikuchitika, it's the same thing as zimene anthu inuyonso mmayenera kuti muzichita. Chimachitika ndichi ngati prophet wankhula uneneri, even in your anthu mumayenera kuti muzipanga follow up, because ma prophets tikapereka amakhala ndi ma updates. Now nchifukwa ma prophets tikapereka amakhala ndi ma updates. That's why mwina mukozokhala makhala mukumva pakati pa ndikamankhula ndimakonda kumagwisa ntchito maona kuti prophetic update, meaning kuti prophets bakhala kupanga update. Why timakhala kupanga update? Chifukwa tikanenera muja timakhala kumbali kuti kupemphera tikupanga timakhala tukumbaliko tikupanga be monitor my events amene akuchitika mu dziko la uzimu. Timakhala tupanga be monitor as a prophet. That's why a prophet amachira kuti watchman, meaning tikanenera we go back ku dziko la uzimu kumaka panga monitor chikuchitika ndichani. Ngati muli ma changes mu dziko la uzimu muja, we come again ndikumakusana kuti chikuchitika ndichakuti awandameti macha kuti ma prophetic updates. Now in the follow up imene inu ngati anthu otsatira mmayenera kukhala nayo kuna ngati prophet wanenera zinthu izi mukutsatira prophecy ija kuti ngati pali ma updates ena alonse mukhale kuti muli up to date. Very important. Chifukwa chimachitika nchona kuti mukapeza prophecy imodzi nkungoyinyamula popanda kupanga follow up, ngati pali ma updates ena alonse mmakhala kuti inonso mukudziwa, and zinthu zikachitika mmabwera nkuna kuti yayi prophecy ija inalephereka, prophecy ija inakanika. I'm looking at you and I'm repeating this. I have never missed a prophecy. Never. And it's not going to happen. It has not happened. And it will never happen. Never. It can't happen. Because I know the God I serve. Mwangamina tungeni manziwa. And since suntika ndi timapokoso tamakoswe. Not me. No, I'm not built like that. I'm not disciplined in that way. And I'm not programmed in that direction. Singateke. So, kumbaliko, maybe kwambira mawa, I've instructed my media team kuna utakuonetseni zonse zimenda khanda kuyankhula eni zonse zimenda khanda kuchita kumbali, because I've got the conversations, I've got many things kumbaliko kuti muone my efforts. I want you to see the efforts that God prompted us to do to make sure that Dr. Las awine. Kumbaliko kama efforts ambili. We've done lots of efforts to make sure that the conditions are followed. Lots of efforts that we've done. I've got proofs of my effort. Because, you see, why timapanga my efforts? Timapanga my efforts funa kuti timadza kuti prophecy ija ikaoneka sina yitike futi ma condition ena akisana tsatidwe. You people, especially my haters, you just come with a certain portion
Mango mango ninga kaposho nikena kake kamene kakupangani sutiko malinga ndimene munthu yomumadanirana naye mango ninga kaposho nikameneko kukaponya maona anenera zakuti sizinatheke. No, that can happen with me. Never. Not when I'm alive. That can never happen, even if I'm die. But I'm talking about just when I'm alive, even when I'm not here. That cannot happen. Singateke. All right, singateke. These efforts we made by the grace of God was to make sure that the will of God must be done. And up to now, you cannot convince me otherwise. Because ndima ndio Mulungu amene amandilankhula. Ndi Mulungu wa moyo, si Mulungu wa kufa. Ndi Mulungu ona. Ndi Mulungu ona, si Mulungu wa kufa. That's why nkanthu arasokosa bwanje. I don't care. I couldn't care less. Because ndima ndio Mulungu amene amandilankhula ndi ndani. Koma ndofuna ndikuze chinthu ichi. Prophecy ikaberekedwa and ma conditions akapanda kusatsatidwa, mumapeleka mpata kwa adani anu kupanga prevail. Alright? Mumapeleka mpata kwa adani anu kupanga prevail. And ndofuna ndikuze chinthu ichi. Anthu ambiri, mukungosangalala pakali panopo, no, boma tasintha, or this or that. But here's what I can tell you. Mwasintha expecting una kuti zinthu zisintha. But to the contrary. Mwasintha kuyembekeza kuti zitsika mtengo. Now, to the contrary. I still stand by it. Nothing has changed. Every time ndikamapemphera mu dziko la uzimu, I don't see any change. I don't see any change at all. Every time it's not gonna change. Now ndikabwera pano ndikunkana kuti every time ndikamapemphera mu dziko la uzimu sindikuona kusintha kulikonse. Kwanthu ena kuthu be like, what do you mean? But let me tell you something. Kwanthu amene ndi auzimu, they shut their mouth, they keep quiet. Because chaos is coming. Chaos is coming. It's not what you're expecting. It's not what you're thinking. No. It's not that. It's not that. Kuli mavuto kutsogolo. And musintha soboma. Let me repeat. Kuli mavuto kutsogolo. And Mulungu asinthaso olamulira. Take these words. Kuli mavuto kutsogolo. And Mulungu asintha olamulira. I'm not talking about 2030, no. Forget about 2030. Iwalanza 2030. Musintha olamulira. Pompanopa. Mulungu achita zimenezo. Sa 2030 ziwaleni.
No. Simusintha ulamuli ya 2030. Simusintha ulamuli ya 2030. Musintha ulamuli ya pompanopa. Mulungu ndamara pange zimenezo. So don't celebrate as of yet. Oh, no. I was saying, people are ready. Akuyembekezera ngati kuti MCP yaluza, Chakwera waluza. But I can tell you, nina mini waluza, Chakwera sana luze. Chakwera cannot lose. That man is a good man. That man is a good man. It's just good. Just good. Come on, some may be asking questions about the senior prophet. Why sanachita zimene mukana utachite? Well, yankhanga lona kuti undecisiveness, one. Number two, nthawi zina, anthu okuzungulira. You want to do something, but it looked to be against the wishes of those around you, and you end up not doing. For example, one of my strongest point, very strongest point that I made. All right. So one of my strongest point that I made of late was kuti munthu wina ayotsedwe mboma. And I made it very strong. And I repeated it several times. Kuti ngati munthu amene sayotsedwa yambani kupakira ku State House. And you remember that. You remember that, right? Yeah, you do. And I repeated this several times. I made several times. Now, is a president now was a straight. And I think now you may be remembering this thing that I said. Mr. President, and I made it very clear. Another point I made clear was about alliance. I said, Sunga win and Oka. You can't win alone. Some of these, my team will bring them up from tomorrow. I'm afraid I'm going to wait. I have to address the people first. I have to address the nation first before we can show them these updates that we have been, making. So, what can I say to you? Keep in prayer. Keep in prayer just like we have been vigilant in prayers to make sure we don't bloodshed. Then we talked about bloodshed, and I said we keep praying against it. And we kept praying against it. So, what I said to you is, keep in prayer. Keep in prayer. Pray a lot. Because disaster is coming. You think Dr. Lazarus Chakwera faced problems in this country? You cannot compare that with what is coming. So the future is not good. So what's going to happen is, kuchokera pa ulamuliro zinthu zivuta, ubwera wina zinthu zivuta, zinthu zizakonzedwa pa ulamuliro wachitatu kuchokera pano. Let me repeat that. Ulamuliro zinthu zivuta usinthidwa pabwera wina atasinthe ndani ulamuliro mulungu zikhaza automatic. Ndifuna musunge mawu amenewo, zikhaza automatic. So ulamuliro usinthidwa pabwera wina msizayenda, then anthu azanchotsa munthu amene pasabwera munthu wina. Alright, amene zinthu zizayenda amazalongosola dziko lino. So that's in the calendar of God. That's what is going to happen. So what your role is, keep praying. Pray for yourself, pray for this country, pray for the leadership of this country. All right. So these are the updates that I had to speak to you. I hope you've been there listening. Otherwise,
you their utuwana livanga post and you know, and all that. Well, good luck with that. Good luck with that. I'm still around and not moved, not shaken, not at all. No, not at all. God is good and all the time. And I tell you, I'll keep coming and giving you prophetic updates. But this is the new prophecy that I've said to you. All right. And I'll keep coming back and giving you prophetic updates, prophetic follow-ups. And the I'll be consulting with them again. My conditions. All right. Otherwise, natukoza kwambiri nonse kuti mnali pamenepo kuonera. I see kuti anthu ambiri mandikonda tinafika to 3,000 watching. Thank you very much. In the past 28 days, I understand amandiuza apanga manage page kuna kuti we had reached over 39 million views. That's unprecedented. And yeah, we have achieved a lot. The page jumped from 160,000 to 170,000 followers, meaning antamaribanga follow. It's over 10,000 over the last 2 weeks. You can imagine over 10,000 more people have followed us over the past 2 weeks. That's a milestone. Because Santos Mabwira ni negativity. There are people who come with positivity. They want to learn the word of God. They want to be blessed. So thank you very much, all my partners, financial and prayer partners, both of you. Thank you very much. All our pastors around the globe. Thank you so very much. I'm a little proud of you. And all my followers. Good luck with that. I hope mukatukwana mupeza ndalama wa bank account tomorrow. So good luck with that. Otherwise, I wish you all the best. From tomorrow, my team will keep bringing you some of the prophetic updates that we've been delivering in the past weeks or a couple of months, let's say. Otherwise, this is Senior Prophet Osler Buja, all the way from Budzikola Chilendo. Until then, keep living in the atmosphere of prophecies. God bless you.